Siemaneczko widzowie, zapraszam serdecznie do obejrzenia jedynego w Polsce wywiadu z wielką polską legendą Typhoon Devilry. Zanim jednak zaczniemy, klasycznie proszę was o zostawienie łapki w górę i suba i dajcie znać w komentarzu, kogo chcecie następnego. Siemanko. Siemanko, Łukasz Typhoon z tej strony, pozdrawiam wszystkich. Więc tak, byłeś znany przede wszystkim z PvP, no i przez jakiś czas też z dobrej expioli, bo wbiłeś ponad 2 miliony expa w jeden dzień, co na tamte czasy było mega wynikiem. Jak do tego w ogóle doszło? No z Expediem, no to co, to ciężka mozolna praca, powiedzmy, jeżeli można nazwać granie w grę pracą. No nic, no expiło się codziennie, nie? Po te 10-12 godzin. Sporo no, czasu. W zasadzie. Sporo czasu. A te 2 miliony expa słynne, które mówili tam na Rigu i tak dalej, to była taka strona ze statystykami. No teraz 2 miliony to jest nic, ale kiedyś to trzeba było expić ponad pół dnia, prawda? No Warlocki, tak jak wcześniej to mówiliśmy, Warlocki. Tak. No jak się miał już dobrze ogarniętą miejscówkę, wiesz, tarczyło się tam ten lot, te mana fluidy, te wszystkie runy, no i siedziało się, nie? Cały dzień czy całą noc i tak codziennie. Jak zacząłeś w ogóle swoją przygodę z Tibią? Zaczęło się to, z tego co pamiętam, w kafece internetowej, która się nazywa Intermania w Bielsku-Białej. Pozdrawiam zresztą wszystkich graczy stamtąd. No co, przychodziłeś tam, głównie ludzie grali w StarCrafta bądź w Quake'a, stąd może też te moje skille były na jakimś takim poziomie, bo dużo w to grałem. A i to było właśnie, to było chyba nawiązanie do twojego niku, nie? Że Typhoon. Tak, kiedyś poszedłem też do takiej kafejki i trochę tam ludzi w kafejce, powiedzmy, z Quake'a wyjaśniłem. No i ktoś tam kiedyś walnął hasło, że robię rozpierdziel jak Typhoon. No i tak już zostało. Nie? No znajomi grali, wiesz, no przychodziłeś, patrzyłeś na jakąś gierkę, która wyglądała jak gra z Pegasusa, sprzed w ogóle, wiesz, epoki. No ale jak każdy wie, no miała to coś. Zaczynałeś, na początku było nie, ja nie będę grał w takie coś, nie, w ogóle mi się nie podoba, grafika nie ta, wiesz, nie teges, no ale później jak już zacząłeś grać, zacząłeś gadać z tymi ludźmi, poznawać innych ludzi, budować tą postać i tak dalej, no to w końcu się wciągałeś, nie? Aha, czaję. A Devilry? Bo rozumiem, że założyłeś postać Typhoon Devilry. To Typhoon to było ze względu na fakt, że robiłeś dobry pogrom w gierkach, a drugi człon powstał, bo... Bodajże znaczy diabelski, o ile dobrze pamiętam, no Tak, i miał tak. być taki sorg diabelski. A, czyli to Dosłownie. było po prostu tak jak mówiłem w filmie wcześniej, że było to przemyślane. Przemyślane, czaję. Od początku. A z takich rzeczy, czy pamiętasz na przykład, kiedy wbiłeś pierwszy 100 level, jakie to było uczucie, później jak wbiłeś 200? W ogóle czy pamiętasz, w którym momencie wbiłeś 200? Jestem ciekaw, bo ja pamiętam. Nie pamiętam, powiem ci, że nie Tak. pamiętam. Setny może bardziej pamiętam, bo wiem, że w kafejce to było takie wydarzenie, jeszcze grałem wtedy, ale 200 nie pamiętam. Ale co, wydarzenie w sensie, ludzie siedzieli obok, patrzyli, Tak. czekali, tak? A na czym ekspiłeś wtedy, czy nie pamiętasz już za bardzo? Nie pamiętam, ale wiem, że w kafejce wtedy była jedna postać chyba wyższa, Mutsumi-chan się nazywała, tak zwany Loper, którego również pozdrawiam, jeśli to będzie oglądał. A po prostu jeżeli się tam robił jakiś taki większy level, no to wszyscy się zlatywali koło tego komputera, stało za tobą te 50 osób, wszyscy wow, wiesz. Stare dobre czasy, jednym słowem. Wszyscy podnieta, nie? Czaję. A 200 level powiem ci, bo akurat robiłem przedwczoraj kończyłem filmik o tobie w formie takiej historii. To znalazłem właśnie Anihilator Quest, gdzie na faktycznie. Anihilatorze go wbiłeś. W sumie dobiłeś, nie wbiłeś, bo musiałeś zabić te wszystkie demony, co tam jeszcze były pozostałością, że tu tak ujmę. I wbiłeś 200. To taka ciekawostka dla faktycznie. przypomnienia. A Racja. czy czułeś jakiś niesmak, że nie wbiłeś jako pierwszy 300 levela? No bo nie ma co ukrywać, byłeś mega blisko. Wiesz co, wydaje mi się, że postać została sprzedana na 280 i było to związane z tym update'em, który zniszczył całkowicie jakby ten damage tej postaci. No Wiesz, i później już nie, jakby wiesz, cały ten czas co włożyłeś, całe to co budowałeś zostało zniszczone przez update, no bo jak, nie wiem, wcześniej waliłeś SD-ki w ludźmi powiedzmy za 500-600 damage'u, po update'cie miałeś ten damage, nie wiem, 200. Tragedia, no to było mega znerfione. Więc- To później Mac to była już taka No. zabawka, nie? Albo milionowy level trzeba mieć, albo już Tak. jest zwykłym kapciem, mówię o co Znaczy chodzi. ja rozumiem też Cipsos, że chciał jakby ujednolicić to wszystko, żeby nie było takiej przepaści między graczami, no ale czemu robić też coś takiego, skoro wiesz, skoro poświęcasz się, tracisz czas, no a później ci to jakby wszystko do jednego worka Zabierają, wpadają, nie? nie? No i szczególnie jeszcze w tak krótkim okresie czasu, bo ja rozumiem, jakby oni to
nie wiem, obniżali co jakiś czas, tak jak się podnosi ceny paliw i tak dalej, delikatnie w górę, to tam mogli robić delikatnie w dół ten damage i ludzie by się jakoś do tego przyzwyczaili, a jak oni zbili to o 2/3 od razu, no to ja się nie dziwię, że ludzie się zdenerwowali, nie? No, Mateusz Dragon Wielki też tak skończył grę, tak by the way, nie? W ten sam sposób. Też powiedział, że znerfienie magicznych postaci było tragedią i że nie chce mu się już grać. A pamiętam, że też gadaliśmy poza kamerami, opowiadałeś też kilka fajnych, zabawnych historii, jak byłeś młody, jak kombinowałeś, żeby grać. Pamiętasz o tym? Jakie były najlepsze kombinacje? I na przykład to, co jeszcze mi przez dyktafon nagrywałeś, to też było fajne. Może byś przytoczył tutaj dla widzów. No co, no niejednokrotnie bywało tak, że wiesz, zamiast do szkoły szło się do kafejki, później już no nie wiem, siedziałeś w tej kafejce tydzień, 2 tygodnie, w końcu jakaś nauczycielka zadzwoniła do domu do matki, matka mówi, no jak, no przecież poszedł do szkoły syn, nie? No tak, ale wie pani, że go od 2 tygodni nie ma w szkole? No i przychodziła matka, stawała ci nad komputerem, ty grałeś, kręcony w tą Tibię grałeś, patrzyłeś z boku, a tu mama stoi. No i za szmaty i wziął. I na razie. A kombinowanie skarbowym? Bo jeszcze tak, też były sytuacje, że się wkładało, wiesz, termometry na kaloryfer, gorączki się miało, bóle głowy i tak dalej, tylko żeby siedzieć górę. Z jednej strony było to takie chore, no ale... No tak, wiadomo. No ale ja robiłem też podobnie, żeby cię nie ukryć. Ja pewnie dużo ludzi, dajcie znać w komentarzach, jak wy kombinowaliście, czy siedzieliście w domu, żeby siedzieć w domu za mało lata. A teraz mam jeszcze jedno pytanko związane z Tibią, później chcę zapytać się o coś innego. Także jaka Tibia dla ciebie była najlepsza, a jaka najgorsza? Mniej więcej, w których momentach ci się najbardziej podobała ta gra? I najmniej? 7.4 Tibia, to była chyba ta taka spoko, a później przy 7.6 wszedł chyba ten update? Czy jakoś tak? Wyzwaniają do mnie, wiesz. Sorki jeszcze raz. No 7.6 to chyba jeszcze było spoko, ale później już było coraz gorzej, nie? Tak naprawdę. Od 8.0 już te różki i tak dalej wyszły, już później już te nerfy wychodziły, nie? No to właśnie jakoś tak, no. A teraz tak z ciekawości, czym się zajmujesz na RL? Tak, żeby też Wiesz co? powiedzieć widzom. O, może wam przedstawię coś, co współtworzyłem. O, jak ładne, no. Tak jest, to jest to, o czym opowiadałem. Jest to, tak, katalog Beskidów, gdzie są moje fotki z drona. Jestem licencjonowanym operatorem drona. Mega Możecie fajne. sobie wejść na moją stronę Łukaszkowa Foto Wideo. Robię tam różne zdjęcia architektury, zdjęcia krajobrazu, robię Link filmy damy do opisu. Tak, różne filmy promocyjne, eventowe, jakieś relacje, biegi, wesela. W zasadzie filmowanie i fotografia. Czyli ogólnie filmowanką. Czyli jakieś teledyski hip-hopowe też były. Teledyski, zapomniałem, też są teledyski, także... Było takie pytanko też od widzów, bo niektóre pytania są od widzów, które sobie skopiowałem, bo też chciałem, żeby to było jakby wspólne całe, a nie, że tylko ja zadaję pytania, a ich olewam. Także wybrałem sporo też pytań od widzów. Między innymi jest pytanko, czy robiliście kiedyś jakieś meetingi na RL całą gildią? Albo jakąś częścią? Czy były takie meetingi? Tak, robiliśmy, ja nie byłem na wszystkich, na pewno byłem na jednym albo na 2, no gdzie zjechała się cała gildia Daskines wtedy, no poszliśmy sobie gdzieś tam na dyskotekę, na piwko, na biliarda pograć. Bardzo fajna sprawa, bo tak jak już wcześniej rozmawialiśmy, wiesz, niby to była tylko gra, niby to była tylko pikselowa jakaś tam gra, ale poznawało się tych ludzi, miałeś z nimi kontakt, miałeś jakieś możliwości wejścia w jakieś współpracę, ogarnięcia jakiejś pracy, jakichś tam nowych znajomości, także to było fajne, nie? To jest spoko, no. Ja też tak uważam, też mam swoją gildię już chyba z 7 albo 8 lat, jak graliśmy na Morcie jeszcze, to tak naprawdę teraz mamy meetingi i kontakt ze sobą, nie? No, więc osobiście polecam trzymać się razem, bo jest to fajne. A tutaj też miałem pytanko właśnie, opowiedz coś o Margamim, Zwitku i Katrilli. Czy pamiętasz coś jeszcze o nich? No pamiętam, Magrami to był chyba nasz ziom. W zasadzie Zwitek i Katrilla chyba też, tylko później tam Później jakoś się się nam chyba rozeszły. To czy po Tajfunie grałeś jeszcze w Tibie, czy jak już go sprzedałeś, no to już był totalny koniec? Czy próbowałeś jeszcze jakichś swoich sił innym harem, stajniaka, czy coś, żeby sobie pograć, czy już raczej delayed Tibi i nigdy już nie wróciłeś? To już po prostu, wiesz, jak wszedł ten update, tyle tam się grało tą postacią, tyle się spędzało, a oni to ucięli, to koniec, nie? Już się nie chciało wracać. Już nie grałem. Aha, czyli już totalnie końcóweczka. No i teraz o tej ofercie, nie? Sprzedażowej. No miałeś ofertę za 10 000 euro, ale ostatecznie sprzedałeś postać za 2000 zł, nie? Dokładnie tak. No i to się wiązało z tym update'em.
Przed update'em postać była tyle warta, bo miała tyle jakby mocy, mogła, wiesz, zabijać solo ludzi i wygrywać wojny i tak dalej, no a po update'cie to tak jakbyś miał, nie wiem, z 250 levelu by ci 80 zrobili. No tak, już byłeś takim kapciem, już denerwowało No to już... A do jakiego ekspowiska czułeś największy sentyment, no i dlaczego? No, to w sumie te warlocki później fajnie się dały, na Behemotach też się siedziało, trochę na demonach się siedziało. Na demonach miałeś Aha. profity? Czy Wiesz średnio? co, różnie to bywało. to Czasami różnie. wszedłeś na ekspowisko, wiesz, godzina, nie wiem, wypadł ci ten Mastermind Shield czy Golden Legi, z tego co pamiętam, a czasami siedziałeś 3 dni i ci nic nie wypadło, nie? Czyli typowo. A jak to było na przykład z tą furorą? No bo grałeś tam, ale to grałeś tam z jakimiś znajomymi? Ktoś był jeszcze z Bielska? Pamiętasz jakieś niki? Czy raczej z Bielska nikt nie grał na furorce? Tak, pamiętam Xarida i Beniu, nie wiem jakie mieli postacie, nie pamiętam, ale wiem, że takie chyba ksywy w realu mieli, serdecznie ich pozdrawiam. No było tu jeszcze parę osób, wiesz, z kafejki właśnie, tylko to te osoby też się rozbijały na różne serwery, nie? No, bo to tak było, że każdy gdzieś tam sobie grał na swoich serwerach. No. A co zrobiłeś takiego najgrubszego w Tibi, co pamiętasz, wiesz, takiego, wiesz, hardkorowego albo coś, co ci się najbardziej podoba, wspomina, coś, co jak sobie pomyślisz o Tibi, to mówisz, to było fajne albo coś w tym stylu, nie? Przypominasz sobie coś takiego, czy... Wiesz, już No, tyle no lat to już minęło. sobie- No. Po tylu latach wspominać, ale no nie wiem, były jakieś tam właśnie sytuacje, że nam próbowali kradnąć tego lota, czy próbowali jakoś tam do nas podbijać. No o tyle to było fajne, że jak miałeś dobre to w PvP, bo nie wiem jak teraz jest TB, że na przykład, nie wiem, jak uciekała ci jakaś postać, to żeby nacelować na nią SD-kiem, no to ręcznie brałeś To z by było plecaka lepsze. prawym Teraz tego leci z SD-ka. battle. Tak, no i musiałeś celować przed tą postacią, za tą postacią. No jak miałeś to w miarę ogarnięte, no to ta postać robiła robotę, nie? Tak, bo się trafiałeś, nie? Czyli Także- głównie PvP. Tak, fajnie można było robić z Sorkiem takie rzeczy, no. Czaję. Tutaj no wiemy, że Petro nie ma z nami. Petro to był drugi owner, prawda? Nie ma go, no bo pracuje sobie gdzieś tam i no nie było w stanie go jakby tutaj zaprosić. Pamiętam, że wszyscy mówili zawsze, że on był bardziej od expa, ty byłeś bardziej od PvP. To była prawda? Tak, to była w 100% prawda. Petro miał po prostu więcej czasu, więcej siedział przy tym komputerze, więcej mógł expić i tak dalej, no a zaś jak przychodziła jakaś zwada, jakaś wojna, no to ja siadałem do tego komputera, no i się rozwiązywało sprawę, nie? Czyli wjeżdżałeś robić czystki. Czaję. A pamiętasz może, kto był takim największym twoim wrogiem w Tibi? Czy po latach żywisz do niego urazę? To oczywiście jest naciągane trochę pytanko ze względu na to, że widzowie bardzo prosili o nie. No, ale myślę, że chyba ciężko żywić urazę do kogoś po latach, nie? Choć może. No, rozumiem pytanie, wiesz co, nie pamiętam czegoś takiego. Wiem, że później jak już było właśnie i Margam, Katrila i tak dalej, to Vision powstało, no to ogólnie z całą gildią, żeśmy się tam wadzili, ale żeby jakaś jedna konkretna osoba, to nie. Raczej nie. Ten Evil Namek, bodajże co Tak. wspomniałeś, później sobie przypomniałem, że No. dosyć Denerwował. kilka razy była sytuacja z tym lotem, że nam próbował ukraść, no tam raz chyba go zabiłem, czy 2 razy, no a tak to nie. A co, on wlatywał, brał całego luta do plecaka i uciekał na Olu, tak? W sensie, No. ile dało się brał tego luta, nie? Zależy ile Padał kapał. na demonie, tak, kradł to, no i uciekał, nie? No ale raz mu się udało uciec, chyba raz mu się nie udało. Jakoś tak to było. Też wiecie, no to ukradnięcie tego jednodniowego lota nawet, no to nie są jakieś mega straty, nie? Pójdziesz na drugi dzień, odrobisz to w jeden dzień, no. No tak, bo wspominałeś mi, że jakby inwestując 200k wyciągaliście 3 razy tyle, nie? Na przykład, nie? Wiadomo, że to nie zawsze tak, no ale wiesz. Czyli nie był takim regularnym złodziejem, ale trochę kradł. Można powiedzieć, że czasami no. wpadał, nie? A miałeś jeszcze kogoś takiego, kto ci utrudniał gierkę, czy raczej to był chyba jeden z takich najbardziej denerwujących gości? No było też jakieś tam parę innych osób. Teraz tak dokładnie, wiesz, nie pamiętam, no A o tyle sytuacje? fajnie, że... Proszę? A sytuacje? Jeżeli nie pamiętasz ników, to Sytuacje? może sytuacje takie denerwujące, bez ników na przykład, nie? Bo wiadomo, że No. nick może zapomnieć. Wiem, że często, wiesz, jak się tam stało pod swoim domkiem, z kimś gadało, to przychodzili ludzie pytać się, a cześć, a to ty jesteś Tajfun, a może pobiegamy razem, a może mi pokażesz swój domek albo coś i tak ciągle ktoś ci męczył dupę, bo coś od ciebie chciał, no ale zrozumiałe w miarę to było, nie? No tak. Ale jakichś takich, nie no, to o tyle fajnie to było to, że w momencie jak myśmy grali, no to ten Sork był na tyle mocny, że
ciężko komuś było coś tam zrobić, nie? No, No jeszcze chyba, że była moc. tam z jakiegoś zaskoczenia czy coś, ale ogólnie wiesz, jak walnąłeś Utanin Gran Hur, plus założyłeś tego ringa od szybkości, no Aha, to po prostu klikałeś na mapie i cię nie ma, nie? No, łatwo może było uciekać. A czy teraz jakby była opcja powrotu na RL Tibie lub na przykład na Tibiantisa 7.4, to jest taki OTS, który żyje od 3 lat ponad i cały czas ma po 300-400 osób i 0 botów, więc naprawdę jest konkretny. Coś jak Tibia 20 lat temu, to czy wróciłbyś? Czy raczej nie? Wiesz co, miałem wiele pytań od znajomych, którzy grali, namawiali mnie i tak dalej, ale po prostu może i bym wrócił, ale z faktu, że nie mam czasu, No tak, bo po jednak prostu montowanie filmów, nagrywanie tego wszystkiego, cały czas wyjazdy pewnie. jedna praca, druga praca, dziecko, dom i tak dalej, no, nie ma czasu. Nie ma czasu. Jakby może był czas, może bym wrócił, ale wiem jaki to jest pożerać czasu, więc, Wkręciłbyś się znowu, by była jazda. więc nie, raczej nie. Teraz chyba jesteś szefem samego siebie, więc nie mógłbyś iść na L4. No dokładnie, teraz nie będzie termometra w Nie kaloryferze. będzie termometra w kaloryferze, nie masz przed kim. Ale czy jakbyś mógł na przykład cofnąć czas taki do tamtych lat, czy zrobiłbyś coś inaczej na tej furorze? W sensie, czy jesteś zadowolony z tego, jak przebiegła cała historia twojej postaci, czy na przykład w którymś momencie byś powiedział stop i na przykład, nie wiem, sprzedał tego Hara za te 10 000, żałujesz tego, że nie sprzedałeś, albo na przykład... Przed update'em. No, znaczy ogólnie, nie? Czy co taka, jaką rzecz jakby najbardziej tak żałujesz, albo co byś zmienił, nie? Gdyby się dało na przykład cofnąć ten czas do czasów furory, gdy się ta postać rozwijała dopiero. Nie, no myślę, że nic, myślę, że spoko, nie? No. Była moc, był level, było wszystko co trzeba. O, wyskoczyło, że spotkanie zakończy się za 10 minut. Mamy darmowego zooma, ale damy radę, zaraz się połączymy na nowo jak coś. No dobra, rozumiem. A tak to jak coś, to po prostu byś sprzedał tego Hara, czy nie? W sensie wtedy? No. No sprzedałbym, dużo lepiej wolałbym sprzedać za 10 000 euro niż za 2000 zł, A nie? pamiętasz, co zrobiłeś z tą kasą? 2 koła to i tak dużo jak na tamte czasy, jeszcze jak byliście małolatami, nie? Kurde dużo, nie pamiętam, chyba podzieliliśmy się i na jakieś pierdoły poszło. Aha. No dobra, Czy coś. był też taki sławny filmik, w którym właśnie tymi Margam i ekipa bejtują cię i zmuszają cię do wyjścia, po czym zabijają cię w trapie i ludzie pytają właśnie, czy to była ustawka, podłożyłeś się, czy zwyczajnie cię zaskoczyli. Czy od tego się też zaczęła wojna? Nie do końca jasne to było, więc pytają. Tak, skopiowałem jego pytanie, troszkę takie skomplikowane, ale czy pamiętasz w ogóle taką sytuację? Powiem tak, najgorsza sytuacja była wtedy, czy najgorsza? Pod tym kątem najgorsza sytuacja była wtedy, jak mnie nie było, a Petro expił Aha, i działy się takie rzeczy. czekaj, po Bo prostu. on bardzo dobrze expił i tak dalej, natomiast w takich sytuacjach sobie troszeczkę gorzej radził, no ja byłem od tego. No jak mnie nie było, nie wiem, nie kojarzę tej sytuacji, więc prawdopodobnie mnie wtedy tam nie było. No, czaję. A czy pamiętasz, bo tutaj też było właśnie pytanko, czemu przyszedłeś na stronę wroga i ludzie pytali, jeśli nie umiesz go pokonać, dołączasz do niego. W sensie, wydaje mi się, ja nie znam tej historii, dlatego się ciebie pytam, więc prawdopodobnie z tego Duskines przyszedłeś do Vision, albo jakbyś się może połączyliście, może jakiś sojusz powstał później. Pamiętasz to, jak to się No. skończyło? Po prostu jak się skończyła wojna, bo tak naprawdę chodzi o to, nie? Nie pamiętam, ale było coś właśnie takiego, że my chyba się później z nimi skumaliśmy. Nie wiem, czy oni zaczęli do nas pisać, czy my do nich, żeby to jakoś już zakończyć tą wojnę. Trudno mi teraz mówić, no ale nie wiem, no po prostu chyba się jakoś dogadaliśmy, żeby nie robić rozpierdzielu na tym serwie, weszliśmy w sojusz, no i później byliśmy razem, chociaż później znowu chyba coś się tam pokićkało, byliśmy przeciwko sobie, nie wiem, to już były takie zaszłości, wiesz. Czaję. Ciężko już to teraz rozdrapywać po takim czasie. No, No, że byliśmy później z nimi na Ventrilo razem, gadaliśmy, później razem wojowaliśmy, później oni znowu byli przeciwko nam, to tak, wiesz, moda na sukces trochę. No na sukces, czaję. A czy miałeś taką sytuację na przykład na RL, że ludzie mówili, o kurde, Tajfun idzie i tak dalej, jakieś free temy chcieli od ciebie? Pewnie się zdarzały takie sytuacje, co? W szkole głównie, wiesz, jak się przyszło do szkoły i ktoś się tam dowiedział, o Tajfun, no jak fajnie, no i już się miało kolegów, już się miało jakichś znajomych, wiesz, no spoko, naprawdę ta gra była rozpoznawalna wtedy, kiedy graliśmy. No tak, no to jest na pewno racja. Czy zarabiałeś jakoś właśnie na tej gierce, czy raczej musiałeś do niej dokładać z RL kasę na expa, czy raczej cały czas gdzieś tam byłeś na tym proficie albo na zero?
Wiesz co, ani nic nie zarabialiśmy, ani nic nie wkładaliśmy na nią. Zamysł był taki, że jak już to możemy coś sprzedawać, żeby na nie zarabiać, Mhm. aczkolwiek nie przypominam sobie, żebyśmy później cokolwiek sprzedawali. Jedynie można było na nie zarobić wtedy, jak te 10 000 euro Mhm. gość zaoferował, ale nie skorzystaliśmy. Raczej ani w tą stronę, ani w tą A stronę. ile tak szło średnio hajsu na level, pamiętasz? Ile Nie musiałeś? pamiętam. Nie To, pamiętasz już. wiesz, tak jak ci mówiłem, od miejscówki zależało, nie? No, To czekaj. na Warlockach inaczej, na Behemothach inaczej, na Demonach inaczej, no. A wiesz, co tam się stało z tą postacią dalej? Bo ona jakby dalej jest. Dalej ktoś nią gra, już ma ponad 600 level tak naprawdę. I Widziałem ostatnio. No i ciekawe, czy sprzedana postać twoja, znaczy wasza, czy jest dalej ten sam owner, czy znowu gdzieś tam dalej została sprzedana? Ale to chyba już nie masz kontaktu z tym gościem, co? Nie wiem. Ja ostatnio nawet po komentarzach od właśnie twoich fanów wyczytałem, że ją sprzedaliśmy do kogo? Nie Przypomnij wiem, mi. nie pamiętam też. Nie, Ale- ktoś tam pisał. No, no. nie wiem, co się tam później działo. Widziałem, tylko że też nie wszystkie jakby niki zapisuję, bo po prostu nie zawsze to jest prawda, więc wolałem się ciebie zapytać bezpośrednio, ale tego akurat nie mam zapisanego. Nie pamiętam. No odesłał się ktoś tam w miarę bogaty, powiedzmy, z Polski. Ustaliliśmy kwotę na 2000, no i sprzedaliśmy i tyle. Później już nie wiem. Czy jakbyś wrócił do dzieciństwa, to byś grał w Tibie, czy jednak byś ją omijał bokiem? Bo tak jak mówiłeś, spędziłeś przy niej sporo czasu i nie zmarnowałeś, ale gdzieś tak 2 lata ci zostały wycięte z życiorysu podczas tworzenia postaci Typhoon. Dobre pytanie, bardzo dobre pytanie. Powiem ci, nie wiem. Z jednej strony tak, było to marnowanie czasu i może bym tego nie zrobił, bo miałbym czas, nie wiem, na jakieś inne tam hobby, pasje. A z drugiej strony zaś poznałem fajnych ludzi, w jaki sposób się tam, powiedzmy, spełniłem, bo miałem tą postać, która miała ten fajny level, która jakoś tam była rozpoznawalna. Nie wiem, nie uważam, żeby to było... Faktycznie przesadzało się z czasem, ale nie uważam, żeby to było jakieś takie destrukcyjne, bo poza Tibią miałem normalne życie, chodziłem do szkoły, poza wagarami, wiesz, trudno powiedzieć. Trudno powiedzieć. No ale mimo wszystko chyba miło to wszystko wspominasz, nie? Jasne, no. Stare- Poza tym, że za bardzo się w to wciągałeś Tak. i cały czas chciałeś lepiej, wyżej i tak dalej, no to To w Tibi było akurat naturalne. A robiłeś nim runy kiedyś, czy raczej kupowałeś te runy od ludzi i tak dalej? W sensie, czy siedziałeś Jezu. nim na awku i robiłeś runki, czy raczej bałeś się na tym harze stać? kupowałem. Raczej kupować chyba. No, raczej kupowałem, bo to za długi proces był chyba tego robienia, nie? No, to sporo czasu. Szczególnie, że znając życie, zaraz by po ciebie ktoś wjechał, jakbyś stał na awku, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, była taka sytuacja, że Knighta jakiegoś też mieliśmy na jednym serwie. Typhoon La Elder chyba się nazywał. Nie wiem, czy jeszcze jest Typhoon La Elder, tam 120 któryś i nie właśnie się stało na awku i robiło skille i później ktoś wpadł na miejscówkę, no i cię zajebał, nie? Szybka akcja, no. Tak to wyglądało w starej Tibi, moi drodzy. Teraz niestety jest gra tak łatwo, tak bardzo uproszczona, że nie dość, że masz 1 miliard blessów, to jeszcze masz blessa od PK, więc jak cię zabiją, to tracisz tylko jednego blessa tego od PK i na przykład jeżeli zabiją cię wyższe levele, to na przykład możesz stracić, nie wiem, 1/10 expa prawie, tylko. Nie? Także O, już no jest to takie fajne. mega ułatwienie, że masakra. Krótki przerywnik, moi drodzy. Jeżeli chcecie zagrać na serwerze, który jest oldschoolowy, zapraszam was serdecznie na treasura.online, Tibia 8.0. Serwer stoi już ponad 1,5 roku. Jeżeli ktoś lubi old TBK albo chciałby wrócić do starych czasów właśnie, o których rozmawiamy z Typhoonem w tym wywiadzie, no to sprawdźcie sobie. A teraz jeszcze jest event wrześniowy, a więcej na ten temat macie w filmie, który przypiąłem w komentarzu. Poza expieniem i poza PvP, które tak bardzo lubiłeś, wiadomo, że w Tibie też wchodzą questy. Więc jest jakiś quest, który dobrze pamiętasz, albo który bardzo lubiłeś robić, albo zrobiłeś, albo mile wspominasz, czy raczej wszystko to tak przeszło przez... No, wiesz co, Anihilator właśnie dla nas był taki też wyjątkowy, no bo Sorkiem zrobić było ciężko wtedy, nie? Jak z tej many się wystukało, to życie trzeba było odnawiać, no to ciężko, to się zrobiło. No, lubiałem. W zasadzie to, co mogliśmy, to robiliśmy, nie? Ale wiem, że brałeś Magic Sworda, to było wybrane? Specjalnie chciałeś Sowa? Dla ciebie on był, czy dla kogoś? Czy po prostu tak sobie wybrałeś tą broń? O, po prostu. Powiem ci, nie pamiętam nawet, co wybrałem, Aha. teraz ty mnie uświadomiłeś. Okej, to wybrałeś Magic Sworda i właśnie byłem ciekawy, czy coś nie? No dobra. Nie wiem. Rozumiem. No to skoro mamy już taką gildię, to może teraz przejdźmy jeszcze na chwilkę do PvP, bo to też pewnie będzie ludzi bardzo ciekawić. Jak to było, że byłeś taki dobry w tym PvP? Może byś trochę tak poopowiadał, jak trenowałeś właśnie swojego skilla
No to chyba będziesz pamiętał, bo to pewnie było spora część jakby twojego czasu spędzonego w grze, przynajmniej tak mi się wydaje. Wiesz co, przede wszystkim to wydaje mi się, że to PvP też miałem dobre z innych gier. Właśnie z Counter-Strike'a, z Quake'a, z jakiegoś tam tego typu gier. Mhm. To jest raz, no a dwa, że ja mam taką łatwość do robienia kilku rzeczy naraz. Trochę jak kobieta, powiedzmy. Mhm. Nie wiem, dla mnie tam tak, biegniesz, tutaj drugą ręką coś robisz, runę zmieniasz, tu coś klikasz, tu piszesz, tu wiesz, dla mnie nie ma problemu połączyć kilka rzeczy naraz, może to też ma jakiś na to wpływ. No, na pewno. No a z drugiej strony później się goniło z jakimiś tam tymi dużymi knajtami, czy tymi magrami, wiesz, na sucho się w niego strzelało tymi SDK-ami, emule ładowało, no jakoś człowiek musiał trenować to, nie? Czyli by na przykład sobie opłacałeś jakiegoś Knighta, czy tam jakiegoś ziomeczka za uchy, czy coś w tym stylu, żeby sobie biegał po całej No. mapie, a ty za nim latałeś i próbowałeś go tam ustrzelić albo strapować w formie takiego Tak, albo treningu. jakimiś UEK-ami jakimiś celować, jakimiś emulami. Mhm. Ale wydaje mi się, że też dużo mi te gry dały, tak jak mówię, jakiś tam Counter-Strike, Quake i tego typu, nie? A, że po prostu musiałeś robić parę rzeczy naraz, szybko, gdzieś tam oko, ręka, żeby To to raz, było... a dwa, że przyspieszone. masz wtedy już tą myszkę tak obcykaną, że Mhm. wiesz, tą czułość i Aha, to no, wszystko już że- masz na takim poziomie, później wiesz, to już z automatu robisz, nie? Mhm. Teraz to już są takie myszki, że ludzie grają na myszkach za parę stów, a kiedyś się grało na myszkach kulkowych za 15 zł. I pamiętasz te czasy? No, pamiętasz czasy, No, jak grałeś? Jak grałeś To na jest- początku? Dla mnie przede wszystkim to, co musiała mieć gra, tego typu właśnie, no to nie jest Counter-Strike czy Quake, gdzie musiałeś mieć dobrą rozdzielczość tej myszki i tak dalej, Mhm. ale dla mnie musiało być, nie wiem, co najmniej te 60 klatek, albo nawet 100, niech ta gra płynie, niech się nie zacina, niech to wszystko chodzi tak jak trzeba, a resztę to ja już zrobię. Mhm. A tak z ciekawości, bo to było już dawno temu, wiadomo, może nie będziesz pamiętał, jak już gadamy o tych myszkach. Czy to były czasy jeszcze z kulkowymi, czy już wtedy były laserowe? Chyba O już. Jezu, chyba coś takiego Chyba to było. lasery już były, nie? Tak mocno się rozwinęła Tibia w kierunku bardziej takiego chyba troszkę połączenia Diablo, coś w tym stylu, wiesz co chodzi, że... O! No. w tym Jestem kierunku. bardzo dużym fanem Diablo też. Tak? No to możesz Mhm. wracać na Real Tibie, bo jest prawie jak Diablo. ale Diablo, która część? Grałeś w 4, czy nie? W dwójkę grałem bardzo długo, w trójkę grałem bardzo długo, no i teraz czwóreczka, na którą nie mam czasu, dopiero ją kupiłem, mam tam 20 któryś poziom. Tak o, czy pamiętasz może, no niestety będę trochę pytał o te wojny, ponieważ to były jakby najczęściej zadawane pytania były związane właśnie z wojną, jeżeli chodzi o furorkę. Czy pamiętasz wojnę z Vision i czy to był twój najlepszy trening pod PvP? W sensie, no wojnę z Vision to już gadaliśmy, że pamiętasz tak przez mgłę, ale czy pamiętasz może, czy podczas tej wojny nauczyłeś się jakichś nowych sztuczek pod PvP, czy raczej największy trening to jednak był trening ze znajomymi? Wiesz co, zdecydowanie lepiej jest trenować na wojnie, tak jak mówisz, no zawsze miałem taką jakąś, nie wiem, taktykę, że zawsze starałem się gdzieś tam nie wchodzić w warcia, wiadomo jak to sorkiem, trzymałem się z daleka, zawsze na jakimś mega speedzie zasuwałem, zawsze gdzieś tam się odsunąć z boku, strzelić SDK, dojść, dobiec, UE walnąć, no. A jak wyglądała ta sytuacja z prowadzeniem wojen? Kto u was prowadził wojny? Jakiś komander był? Konkretnie, że jedna osoba się odzywała, mówiła co robicie i reszta czy raczej był takie dawać tego, dawać tamtego i 15 osób się odzywało? No generalnie zawsze jakiś TeamSpeak albo Ventrilo, no i kurde, trudno, nie chcę tak mówić, bo nie pamiętam. No No może- generalnie ja i tam parę innych osób, co było silnych, po prostu jakby trzymaliśmy, jakby wiesz, za fraki to wszystko, no i walczyliśmy, nie? Czyli nie było tak jak teraz na przykład, że macie jednego komendera i na 60 osób prowadzi on wojnę i reszta tylko słucha. Tylko u was było po prostu parę osób, które mniej więcej starało się to trzymać jakby w ryzach, nie? Tak mi się wydaje, no. Czaję. A to były też takie czasy, kiedy było łatwo zrobić jakieś red skull trapy i tak dalej, czyli na przykład wylogowywały się low-levelowe postacie, ktoś chciał walnąć UEK-a, ci się logowali, nabijali red skulla, łapali w trapa i zabijali. Czy mieliście takie sytuacje kiedyś? Że spróbowali kogoś złapać w trapa, albo może odwrotnie, wy próbowaliście kogoś złapać w trapa i nabić mu RS-a, czy raczej nie? Chyba nie przypomniał sobie raczej. Czyli raczej taka wojna pozytywniejsza, bez robienia nagonki na red skulle 30-dniowe. Jak już ktoś bił, to sobie sam, tak? A który moment taki z tej legendarnej już wojny wspominasz najbardziej? Czy pamiętasz jakieś takie sytuacje,
Już troszkę o tym gadaliśmy wcześniej, ale specjalnie jeszcze ponawiam to pytanko, bo może sobie coś tam przypomniałeś przez to, że o tym tyle gadamy. No nie pamiętam, powiem ci, nie wiem, jakoś tych wojen w ogóle nie pamiętam. Tak dawno temu to już było, że no zawsze był strach, żeby zginąć, no bo wiesz, jak tam, nie wiem, cała reszta towarzystwa miała powiedzmy, nie wiem, 80, setne levele, a ty miałeś tam już jakiś tam, nie wiem, 140, 160 czy któryś tam, no to wiesz, to był strach. Poza tym byłeś taką siłą na tej wojnie, że jak straciła Gilia takiego sorka, no to duża strata to Dużo była, nie? straciła, no. No tak, bo to wtedy No. robiłeś tą różnicę, nie? Robiłeś różnicę tym damage'em i tak dalej, a taki, Tak. jakbyś, na przykład załóżmy, że zabili cię na przykład na tym 200 levelu, to ile czasu i ile byłeś w plecy, że to tak ujmę, że ile kasy trzeba było na odrobienie przeznaczyć, ile czasu na odrobienie, bo to na pewno nie było łatwe wtedy, no. Teraz to taki z 200 na 201 to możesz wbić w godzinę na boostach, a kiedyś? No z tego co pamiętam, to nie wiem, traciłeś albo półtorej levela, albo około 2 leveli. No i wiesz, no zależy gdzie później expiłeś, no ale tak jak gadaliśmy na Warlockach, no to jeden dzień co najmniej byłeś w plecy całego expienia, nie? A to był dobry exp, bo te Warlocki to tam non stop zabijałeś, nie? Na jakimś tam gorszym expowisku, no to pewnie 2-3 dni by ci to zajęło, żeby to odrobić. Kiedyś to było przedsięwzięcie, nie? Tak. Szedłeś, brałeś kogoś, kto cię uchował, brałeś kogoś, kto blokował, kogoś, kto uderzał i tak dalej, nie? No, teraz już te Team Hunty troszeczkę inaczej działają, no ale wiadomo, no jest Tibia taka, no czasy jakby są inne, teraz wszyscy chcą wszystko szybko, tak samo nowa popularność shortów i TikToków, tak no, jak najszybsza dopamina dla ludzi, żeby jak najszybciej coś obejrzeć. Mało kto już ogląda filmy długie, długometrażowe, filmiki w sensie, pamiętajcie zostawić Musi. łapkę w górę. Łapka w górę i kto następny w komentarzach. I co mogę powiedzieć? No takie czasy, nie? Gdzie są inne, ale Tibia nowa też ma jakby swoje zalety, nie? Jeżeli ktoś nie ma czasu robić run pół dnia i tak dalej, to chce sobie pograć na nowej Tibii, to też spoko. Krótki przerywnik, moi drodzy, serdecznie Was zapraszam na moje streamy, które odbywają się tutaj na YouTubie oraz na Twitchu oraz na Kiku. Tak? Linki macie w komentarzu. Wbijajcie na Kika, ponieważ będziemy tam robić nowe giveawaye, będą nowe rzeczy, będzie trochę Real Tibi, będzie Old Tibia, będzie się dużo działo, a my wracamy do wywiadu. Czy pamiętasz ekipę właśnie tych pekerów, ponieważ oni mieli jakby swój PK Team cały. Czy pamiętasz ich jakieś tam różne akcje, sytuacje, ponieważ kiedyś byli dość popularni na serwerze właśnie pod kątem pekowania. Już mówię tak randomowo nawet pekowania, nie że wojny z wami, czy coś w tym stylu, że pomagali tam w wojnie, czy coś, tylko ogólnie, czy pamiętasz taki PK Team? A jak nie, to czy pamiętasz jakiś inny PK Team, taki, który robił jakiś tam rozpierdziel u was na serwerze? Znaczy mi się właśnie wydaje, że Zwidek i Margam i Katrilla no to były takie osoby, które zaczęły się u nas wybijać na serwerze, coraz większy level miały i tak dalej. No i później zaczęli sobie wojować, no nie? No bo był jakiś tam tajfun, którego tam powiedzmy wszyscy się bali. No i próbowali, no i później albo właśnie przez to się biliśmy z nimi, a być może i dlatego później zawaliśmy jakiś tam pokój, żeby już po prostu powiedzmy nie przelewać tyle tej krwi, no bo bez sensu to jest, nie? No można się jakoś w końcu dogadać, jakoś tym serwerem dzielić, tymi miejscówkami i tak dalej, ale nie pamiętam, żeby ktoś tam burzył do nas tak mega i w ogóle chodził i pekował i ten. Być może oni to robili też na innych graczach, co się tam innym ludziom nie podobało, później oni do nas pisali, żeby zrobić z tym porządek, myśmy tam z nimi, wiesz, później coś no i to tak. Czaję. A jakieś te akcje SD-harami robiliście, że na przykład takimi postaciami stworzonymi dosłownie pod strzelanie SD-ków, czy raczej wszystko main harami? Raczej main. Raczej main. Myśmy Raczej nie main. mieli, na furorze tylko Tajfuna mieliśmy. Nic więcej. Nic więcej. No dobra, a utrzymujesz na przykład kontakt jeszcze z kolegami z kafejki? Tutaj dostałem takie informacje Intermaniak. I czy ktoś z nich gra w Tibie jeszcze? Kojarzysz takich chłopaczków? Wiesz co, nie utrzymuję, aczkolwiek ostatnio spotkałem jednego kolegę, którego pozdrawiam, o niku Mandarynka. On też właśnie swego czasu grał w CS-a. Później miał postać na Hiberni chyba, która się nazywała Mandarynka. No ale teraz jedyne, gdzie się spotykamy, to w Figloparku z naszymi dziećmi, także temat Tibi, wiesz. No to i tak spoko, nie? Wiadomo, no czasy idą do przodu, teraz dzieciaki będą grać w Tibie za nas. Nie no, oni mają nowe gry. Kontaktu jako tako już nie mam. Gdzieś tam na ulicy kogoś spotkam, to wiesz, się tam przywitasz, pogadasz, ale tak to już było tak dawno temu, że ci ludzie wszyscy różnymi rzeczami się zajmują, różne rzeczy robią. Już mało kto wspomina, nie? No. A czy słuchałeś disów, jakie były nagrywane na internecie, na Vision, No jasne. na Zines, tak? Co Jasne. sądzisz o całej akcji?
A, to już taka natura chyba ludzka jest, że zawsze jak komuś w czymś tam coś tam idzie, to ktoś się znajdzie, który będzie cię hejtował i tam, wiesz, jakieś rzeczy takie robił. Tam nie ruszają mnie takie jakieś... No, wiadomo, to wszystko też trzeba wziąć właśnie przez sitko, tak se przepuścić, Dokładnie. nie? A czy spodziewałeś się tego w ogóle, że ludzie po tylu latach będą dalej wspominać twoją postać w tak pozytywny sposób? Czy miałeś świadomość tego, czy raczej to wszystko było takie, o kurde? Wiesz co, to jest o tyle jeszcze, nie wiem jak to nazwać, po tylu latach, co już nie gram w tą grę, nadal jeszcze teraz mi się w realu nawet zdarzy, że ludzie nazywają mnie Tajfun. Czyli dalej Może- coś jest. Tyle lat minęło, tyle lat już nie gram, ludzie mówią do mnie Tajfun. Nawet moja narzeczona czasami mówi, jaki ty jesteś Tajfun? Ja mówię, no widzisz, tak cię jakoś pamiętają, nie? Tak się zapisało na kartach historii tibijskich, nie? A jakbyś Tak. tak mógł podsumować swoją postać w Tibi? Jakbyś to tak stałbyś obok i widziałbyś tego Typhoon Devilry? Jakbyś to opisał taką postać? Już nie mówię jako osobę, nie? Tylko postać w tamtych czasach. No, bardzo dobra, robiła robotę, miała to, co trzeba, co miała mieć. No i tyle, no. Postać zamiatacz, jednym słowem. Przychodzi, zamiata, zabija, czyści i Wiadomo, wychodzi. no nie byliśmy niezniszczalni, nie byliśmy nie do zabicia, nie byliśmy, wiesz, no nie wiadomo co, ale dawało radę. No, swoją robotę na pewno robiliście. No i co? Ostatnia rzecz. Co byś powiedział widzom na koniec tego wywiadu, ponieważ przechodzimy do końca tego wywiadu, więc mam nadzieję, że im się podoba. No co, no grajcie dalej, jest to bardzo fajna gra, chętnie bym też pograł, gdybym miał czas. Wydaje mi się, że dużo ciekawych rzeczy można tam zrobić, dużo ciekawych ludzi można poznać. Fajnie można przełożyć tą grę na rzeczywistość poza wojnami, bo wojny to wiadomo. Nigdy nie przenoszą Później- korzyści. Tak, niejednokrotnie też bywało tak, że ktoś tam później miał problemy, do kogoś pisał, straszył i tak dalej, a to jest tylko granie, no wiecie. Grajcie dalej i zdobywajcie expo, zdobywajcie levele, ale nie przesadzajcie. Dokładnie, cieszę się tą grą. Ja Ci dziękuję bardzo za wywiad i tym momentem Dzięki również. też kończymy ten wywiadzik. Oczywiście standardowo macie tutaj filmiki do obejrzenia poprzednie na moim kanale. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, żeby być na bieżąco i widzimy się następnym razem. Elo. Elo, wszystkiego dobrego.